Mon Myit Sin Liga Kachin Sub-State ginra, Mungbaw hte Wing Seng mare de, dai ginra makau grup yin na mung mare masha nkau, hpyen majan laja wa na hpe hkrit tsang ai majaw, January shata 12 ya shani hprawng koi yen shang wa ai lam na chye lu ai. Nawng Heng, Loi Sa mare makau grup yin hkan, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kokang Laknak Langrum Lam Hpyen Hpung, MNDAA ni gasap poi matut manoi byin nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata hkan shara wa jahkrat nga ai majaw, mung mare masha ni hprawng yen mat ai lam ginra masha langai tsun ai. Myen ni gaw pra Nawng Hkyeng, Loi Sa dai hkan du di na, mung shawa na wa ndai, Mungbaw, Wing Seng mare dai hkan, hprawng lu wa ma ai, nga hku rai nga. Ni hkan gaw dai, Nawng Hkyeng ntsa hkan gaw gasap poi byin ai, Kokang ni hte, jang Kokang ni mung bai hting lu jang, Myen ni gaw dai mare hkan du wa ga rai nga. Dai majaw, mung shawa ni hkyen lu mat wa ai. Myi sha mung jahkri manau gap hkan ma ai dai, Loi Sa makau gaw. Dai Wing Seng hkan, dinghku nta hkan lai yang, n-gaw mi gaw dai hkan, ba de wa nta nga yang, dai hkan wa nga. Dai hku rai nga, dai wa wunawng wa hku, dai hku gaw n rai nga. January shata 12 ya shani, Loi Sa mare kaw mung, Myen hpyen gumshem dap hte MNDAA ni gasap poi laja lana byin nga ai ten, mare masha nkau hprawng yen lawt mat ai rai tim, mare masha nkau hpe Myen hpyen gumshem dap ni hprawng yen ai lam n galaw shangun ai majaw, hpyen majan kata kaw naw chyat rawng nga ma ai lam na chye lu ai.